J'ai ma vie entière sur les lèvres. Perdiccas, ne raillez pas, tout cela est triste à mourir. Pauvre enfant. Je te laisse dire et j'ai bien envie de te répondre un mot. Tu me parles de cette religieuse qui semble avoir eu sur toi une influence funeste. Tu dis qu'elle a été trompée, qu'elle a trompé à son tour, qu'elle est désespérée. Es-tu sûr que si son mari ou son amant revenait lui tendre la main à travers la grille du parloir, elle ne lui tendrait pas la sienne? Qu'est-ce que vous dites? J'ai mal entendu. Es-tu sûr que si son mari ou son amant revenait lui dire de souffrir encore, elle lui répondrait non? Je le crois. Il y a 200 femmes dans ton monastère, et la plupart ont au fond de leur cœur des blessures profondes. Elles te les ont fait toucher. Elles ont coloré ta pensée virginale des gouttes de leur sang. Et tu te serres contre ces corps décharnés avec une crainte religieuse lorsque tu vois passer un homme. Oh mon enfant, sais-tu les rêves de ces femmes qui te disent de ne pas rêver? Elles qui viennent s'asseoir près de toi avec leur tête branlante pour verser dans ton oreille leur vieillesse de désespoir, leur tocsin. Sais-tu qui elles sont? La colère vous prend aussi. Sais-tu ce que c'est que des nonnes, malheureuses filles? Elles qui te représentent l'amour d'un homme comme un mensonge. Savent-elles qu'il y a pis encore, le mensonge de l'amour divin? Savent-elles que c'est un crime qu'elles font de venir chuchoter à une vierge des paroles de femme? Comme elles t'ont fait la leçon. Comme j'avais prévu tout cela. Je voulais partir sans même me serrer la main. Tu voulais revoir ni ce bois, ni cette petite fontaine qui nous regarde tout en larmes. Tu régnais les jours de ton enfance et ce masque de plâtre que les nonnes ont placé sur tes joues me refusait un baiser de frère. Mais ton cœur abattu, lui, il a oublié sa leçon, lui qui ne sait pas lire. Et tu es venu t'asseoir sur l'herbe où nous voilà. Eh bien, Camille, ces femmes ont bien parlé, n'est-ce pas? Elles t'ont mise sur le droit chemin. Il pourrait m'en coûter le bonheur de ma vie. Mais dis-leur cela de ma part. Le ciel n'est pas pour elles. Ni pour moi, n'est-ce pas? Adieu, Camille. Retourne à ton couvent. Et lorsqu'on te fera de ces récits hideux, réponds-leur ce que je vais te dire. Tous les hommes sont menteurs. Inconstants, faux, bavards, hypocrites, orgueilleux, lâches, méprisables et sensuels. Toutes les femmes sont perfides, artificieuses, vaniteuses, curieuses et dépravées. Le monde n'est qu'un égout sans fond où les phoques les plus infâmes rampent et se tordent sur des montagnes de fange. Mais il y a en ce monde une chose sainte et sublime. Et c'est l'union de deux de ces êtres si imparfaits et si affreux. On est souvent trompé en amour, souvent blessé, souvent malheureux, mais on aime. On aime. Et quand on est sur le bord de sa tombe et qu'on se retourne pour regarder en arrière, on se dit « Ah, j'ai souffert. Hein. Souvent, je me suis trompé quelquefois, mais j'ai aimé. J'ai aimé. Et c'est moi qui ai vécu, et non pas un être factice créé par mon orgueil et mon ennui. » Plutôt, lieutenant, il ne peut pas porter grand fait. Oh, on ne se sauvera pas, monseigneur le monstre. Et on ne reculera pas non plus. Tu vas te mettre à plat ventre comme un chien. Et sans un mot. Vaut de la lune. Pour une fois dans ta vie, pardon si tu es un bambou lunaire. Comment va votre honneur? Laisse-moi lécher ton soulier. Mais lui, je le servirai pas. Il a aucun courage. Espèce de poisson débauché. Un homme peut-il être lâche après avoir bu autant de vin blanc que moi aujourd'hui? Wow! Oh, Stéphano! Oh, va
Regarde la belle garde-robe qu'il y a ici pour toi. Mais ça, imbécile, c'est de la cochonnerie. Wow, minute, monstre. Nous sommes des experts en cochonnerie. Dans un vacarme horrible, la bête grinçait des dents, déchirait la pierre à grands coups de griffe en entendant de m'ouvrir le vent. Alors les mots noués de l'oracle, le chant de mort de l'oiseau, les énigmes entrelacées du monstre femelle, je les ai débrouillés. Alors j'ai levé le sort. Et aujourd'hui, ce désespoir morbide, pourquoi? Pourquoi avec-tu la mort? Dieu sauveur, Dieu de la vérité, je te cite au tribunal, les sorts n'exigeaient que la mort de mon père et j'ai tué ma mère. 2 fois. Je suis 2 fois parricide. Mes crimes dépassent mes espérances. Venez avec moi, tribulation de l'histoire. Venez avec moi, frisson de la fièvre. Venez avec moi, famine et peste noire, douleur qui rendent fou. Je vous aime. Vous me servirez de guide. Il arrive à loucher avec les 2 yeux au milieu, là. Comme ça. Vous voyez? Regardez, je louche, là. Vous voyez, je louche. Regardez. Ouais. Bon, ça, c'est rien. Il louche comme ça, c'est facile. Mais il louche ici avec un œil là et l'autre là. Comme ça. Bah, je sais pas le faire, moi. À part loucher comme ça. Regardez, comme ça. Vous voyez? Je louche, on voit double. Oui, comme ça. Mais lui, il louche avec les 2 yeux de l'autre côté. De l'autre côté de la tête, comme ça. Un ici, et l'autre là. De chaque côté de la tête. Je ne le fais pas, je ne sais pas. Ah, c'est dégueulasse. Ça sent le pète. Ça sent le chou-fleur, Christ. C'est dégueulasse. Plancher est sale, hostie. Ah, boy. Fais donc ben gris. Fais laid comme le Christ. Allez, let's go, go. Oh, ouais, c'est good. Oh my God. Comme si le fait d'avoir de l'âge me conférait plus de sagesse qu'à tout autre qui serait jeune. Misère. Oh, misère. Oh, dilemme. Si mon grand chagrin, oui, mon grand chagrin se voit, on dira... Le grotesque bonhomme s'y peut mettre de soi. Si je le cache, mon chagrin... Grand, Non, immense. On dira... pas de cœur celui-là. Je suis fatigué. Je suis exaspéré. Crevassé, brûlé, déchiré. Coulé, mes ampoules. Coulé, je m'en moque, on pleure à tout âge. Et je m'en fiche si je... Ah. Ma fillette,
qui se meurt, qui me répond des absurdités lorsque je lui tends des propos tendres, qui me repousse lorsque je veux la prendre dans mes bras. Ce moment délicieux, hein? Ce moment unique où l'on souffre. Je ne vois plus clair. Les larmes sont noires. C'est l'eau de l'étang noir. Le cygne, Les canards. il grandit. Il grandit. Des mains lui poussent. Les mains lui poussent. Il amarre. Il amarre. C'est le bateau vénitien. C'est le bateau vénitien. Ah, ce chien de la voisine qui ne cesse de creuser des trous dans la terre. Des trous? Trous? J'ai dit trou? Est-ce que j'ai dit trou? Oui, j'ai dit trou. On entre dans l'existence et on en sort par un trou. Знаете, если мы, женщины, были бы щепетильные к отношению мужчин, мы бы никогда замуж бы не выходили. А что, если бы я вам сказал, что я влюблен в другую женщину? Что, если я сейчас правневольно отправлю к миссис Хёшевой и объявлю ей, что вы влюблены в ее мужа? Она знает! Вы ей сказали?